tak ada yang peduli. Kucing orange itu dicuekin, tapi saat ia berdiri dan mulai berjalan semua orang terdiam. Barulah mereka sadar, kakinya ternyata cacat. Ternyata kucing itu adalah induk dari anak-anak kecil yang sedang menunggu. Lapar. Dengan tubuh lemah dan langkah tertatih, ia menggesek-gesekkan badannya ke kaki orang-orang, bukan karena manja, tapi karena harapannya hanya satu, agar ada yang luluh dan memberi rezeki bukan untuk dirinya, tapi untuk anak-anaknya. Masya Allah, dalam keterbatasan dia tetap berjuang, dalam kekurangan dia tetap memberi. Bukankah ini mengingatkan kita bahwa rezeki itu datang dari arah yang tak terduga, dan kasih ibu, bahkan pada seekor kucing, adalah bentuk cinta yang Allah titipkan. Dan tak diduga datang, wanita membawa makanan, induk kucing mendengkur keras yang seolah-olah memanggil anak-anaknya.